Ya, selamat sore tanggal 23 Mei 2025. Angin mulai dari sana ya, dari Silalahi. Jadi angin sudah mulai belajar kencang. Biasanya puncaknya ini sampai bulan-bulan 8 lah. Logo bulu nama angin kencang. Nah, itu Perry. Perry dia sudah mulai ngambil posisi. Kalau kapal kecil sudah dilarang melintas karena angin kencang. Jadi kapal Perry dia. Ya, kita dikelilingi ya. Itu Silalahi, Dairi, itu Tongging, Karo, itu Haranggaol, Simalungun. Ini Tiga Ras, Simalungun. Posisi kita Desa Maduma, Kecamatan Semendo, Kabupaten Samosir. Kita bisa menatap beberapa pinggiran Danau Toba. Tuh, angin kencang itu. Dia berembun. Kalau angin sebelah sana kemarau, tapi kalau angin ke sana itu hujan. Ya, cukup sekian dan terima kasih. Salam dari Andela TV, Pulau Samosir.